Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Meunyoe biet geutanyoe tacinta keu Rasulullah, nyoe salah saboh jalan cinta keu Rasulullah, khanduri, maulid, keu nyan mantong beuseulawat, bèk pré seulaweuet keu Rasulullah, nyan cinta keu Rasulullah. Lheueh Allah sayang keu aneuk yatim, nyan keulompok nyang geusayang lé Rasulullah. Jadi, pokok jih meunyoe biet-biet sayang keu Rasulullah, nyan geupanyang umu lé Allah. Ya, udép lam donya nyoe, geupanyang umu. Ya, man na dali geupanyang umu keu ureueng cinta keu Rasulullah, kali keujadian. Neupeugah lé salah sidroe sahabat Rasulullah, yaitu Abdullah bin Mas'ud. Neupeugah lé Abdullah bin Mas'ud, salah sidroe sahabat Rasulullah, kamoe teungoh duek-duek lam Masjid Nabawi, bak saboh uroe sajan Rasulullah, troklah sidroe manusia, sidroe hamba Allah nyang cukup lebar tuboh geuh dan cukup manyang. Ha, neudong. Sama dengan raya that-that manusia tu bahwa nyan geubeuiktikad lé Abdullah bin Mas'ud, salah sidroe sahabat Rasulullah. Cit manyang dan cit rayeuk tuboh. Kemudian geujak deungon baju-baju keu Rasulullah, geubri saleuem keu Rasulullah deungon bahasa Suryani. Hadirin sekalian, Rasulullah pun neupeugah lé Abdullah bin Mas'ud neujaweueb saleuem ngon bahasa Suryani pula. Dan hana pernah neumari watèe laén Rasulullah ngon bahasa Suryani, hanya uroe nyan jaweueb saleuem hamba Allah nyan. Nyoe keudali bahwa geupanyang umu ureueng nyang cinta biet-biet kepada Rasulullah. Tapi beuna neupeu lagèe neupeugah nyoe bèk khanduri maulud mantong. Ya, kemudian dari neujaweueb saleuem Rasulullah, Rasulullah neutegur, "Man anta?" Soe droeneuh? Jawaban daripada manusia yang cukup manyang dan cukup lebar tuboh geuh jaweueb, "Ana qaumu Isa, lôn kaum Isa." Kaum Isa, kheun Rasulullah, nyan lôn kaum Isa. Neujaweueb lé Rasulullah, "Hai hamba Allah, lôn ngon Isa ka na meuthon-thon jiôh." Ya, pandangan geutiek nari lé Rasulullah, sang-sang ka jiôh dada nyang ka na meuthon-thon mantong lagèe nyoe neubri panyang umu lé Allah. Geujaweueb lé manusia nyang lebar tuboh dan panyang nyan, "Namun Muhammad, lôn teutap kaum Isa. Lôn nyang khadam Maryam mak Nabiullah Isa sejak manusia nyang ubit sampai menjadi mak Nabiullah Isa, seorang dewasa jeuet keu mak Nabiullah Isa. Dan pun lôn nyang khadam Isa sejak daripada ubit sampai menjadi seorang rasul Allah." Hadirin sekalian, geutanyong lé Rasulullah, "Hai hamba Allah, ngon peue droeneuh meurumpok deurajat bak Allah, dumnan jiôh ka udép lam dunia nyoe?" Geubri jawaban, "Muhammad, Rasulullah, lôn pernah lôn baca kitab Injil." Nyoe mantong awai lôn baca kitab Injil, maka lôn kalon lam kitab Injil nyan keulebihan droeneuh Muhammad Rasulullah hana tandingan deungon rasul-rasul nyang laén. Hingga deungon nyan lôn mohon bak Allah, "Ya Allah, lôn meunyoe gohlom meurumpok ngon rasul droeneuh nyang akhé lôn Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lôn bèk neupisa nyawa ngon tuboh." Dan lôn lakèe bantu bak Nabiullah Isa, lôn lakèe bak Allah lagèe nyan. Alhamdulillah, Isa pun geubantu lôn geulakèe bak Allah. Alhamdulillah, Allah neuteurimong, maka nyan keuh uroe nyoe alhamdulillah ka meurumpok lôn ngon droeneuh Muhammad. Nyan kalon dali karena cinta that-that kepada Muhammad. Meunyoe gohlom meurumpok ngon Muhammad, geulakèe bak Allah bèk pisah nyawa ngon tuboh. Nyang keujeuet masalah khanduri maulid nyan, beuyakin-yakin, ikhlas, óh lheueh nyan khanduri beugata droe nibak tanyoe. Nyang ladôm walaupun meugoh, panyang tanyoe cit. Dan na ladôm khanduri maulid, leupah hana inoe, palaén jih. Nyang ladôm dia pun meugoh, kai khanduri maulid, pun meugoh utang, tambah jih. Mak, jih ka hana. Nyang keuneuk lé Nabi han jeuet keulaan, padahai jeuet keulaan lé. Di khanduri beubeutôi ata haleue dan beuyakin ikhlas di khanduri. Serta peue saja peurintah Rasulullah taikuti. Insya Allah, ka lheueh jamin Rasulullah, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, neupeugah Rasulullah, lôn sapai ngon nyan lam syeuruga. Ulôn nyan sapai ngon lôn lam syeuruga. Karena nyan, nyang geutanyoe payah tacinta biet-biet keu Rasulullah supaya deungon, apa nan, syafaat Rasulullah singoh tamong dalam syeuruga, tamong. Sabab na jalan laén tamong lam syeuruga. Meunyoe hana neubantu lé Rasulullah, meunyoe tingkat-tingkat geutanyoe nyoe, bak adat hana jalan. Dan hana laén rasul nyang na fasilitas jeuet bantu umat, hanya tok Muhammad. Laén hana fasilitas jeuet bantu umat. Nyang jeuet bantu umat tok Muhammad. Na fasilitas. Walaupun ka lheueh, apa nan, geuteupeue di nasihat, karena lheueh that maksiat inoe dunia, geuteupeue, tapi namun geujaweueb lé Rasulullah, ya. Ya, tamong lam syeuruga. Ya, nyang penting nyang jeuet beuna meumantöng iman watée tiep nafas terakhir pih. Hadirin sekalian, untuk tapeulara geutanyoe talakée bak Allah, beuteumpat beuteutap iman lam dada watée tiep nafas nyang terakhir, nyoe keuh deungon taat kepada perintah Allah, perintah Rasulullah. Insya Allah seulamat iman, nyan insya Allah na bantuan bak Rasulullah nyoe. Sabab nyoe tanyoe tamong keudroe, di tanyoe tamong keudroe lam syeuruga. Jangankan tanyoe tamong lam syeuruga, meubayah aja mungkin meunyoe ngon amalan droe aja. Meunyoe ngon amalan droe, hana peue jak pike, ya. Salah laju, bèk tapike lôn le that, le that amalan. Tamong syeuruga nyoe, kut jai seumayang tahajud, kut jai seumayang sunat, sunat rawatib hana tinggai, tahajud hana tinggai, beuquran nyan jih. Hana amalan nyan ubeutan. Malah meunyoe taseumayang nyan taharap nyan hana sempurna ikhlas. Barô sempurna ikhlas, buet nyang tapeubuet ibadah nyoe keupada Allah Subhanahu wa Taala pakon? Karena peurintah, kon karena meuharap pahala. Nyang pahala ka lheueh neujatah lé Allah, tapi tanyoe tapeubuet kon karena meuharap pahala. Meunyoe karena meuharap pahala, sama dengan ibadah geutanyoe hana peunoh keikhlasan jih. Barô peunoh keikhlasan, pakon seumayang uroe-uroe malam, teungoh-teungoh malam beudôh seumayang tahajud? Karena peurintah, tahajud peurintah sunat, karena peurintah. Hai mungkin tateugedi i marit, i tawar lé ureueng muphom seumayang sabe-sabe. Adan seumayang sabe nyan, keu hana tamong lam syeuruga, tamong lam neuraka. Hai tamong, tamong lé Allah. Ilôn kon karena nyan, karena peurintah nyang peubuet. Peurintah Allah geuyue seumayang, seumayang. Peurintah Allah geuyue puasa, puasa. Peurintah Allah geuyue bi zakeuet karena harta atau nisab, bi zakeuet. Peurintah Allah geuyue tunai rukun haji karena ka hasil jak. Ya. Kan karena jih karena peurintah Allah. Itu baru penuh keikhlasan. Ya, nyan lagèe nyan. Dan insya Allah tamong lam syeuruga nanti nyan deungon rahmat Allah. Karena tanyoe tataat biet-biet kepada peurintah Allah, makanya geutanyoe tamong lé Allah lam syeuruga deungon rahmat Allah. Meunyoe ngon amalan droe, nyan hana peulumpoe, kon hana peulumpoe. Ngon amalan droe, nyan hana peulumpoe. Pakon? Karena kali kejadian neupeugah lé Mu'ad bin Abdullah, salah sidroe sahabat Rasulullah, kon Mu'ad bin Jabal, Mu'ad bin Abdullah. Watèe Rasulullah neuteubiet dari masjid, neuwoe bak Rasulullah, neuwoe rumoh lé ureueng laén, neujak meurumpok ngon Mu'ad bin Abdullah. Maka neumarit lé Rasulullah bak Mu'ad bin Abdullah, "Ya Mu'ad, labbaik ya Rasul." Neupeugah lé Rasulullah, "Lôn ban lheueh cre mantong bunoe kon lôn sapat ngon khalil lôn Mu'ad, yaitu Jibril." Neutanyong lé Mu'ad, Mu'ad bin Abdullah, "Peue na hal Rasulullah?" "Na, nyoe peureulèe lôn peugah bak gata, Mu'ad bin Abdullah, lôn meurumpok ngon Jibril ngon khalil lôn, awaknyan na saboh ceurita nyang geuceurita lé Jibril bak lôn, nyang peureulèe neusampaikan lé Rasulullah. Jibril geusampaikan bak lôn, saboh cerita bahwa Jibril ka lheueh geukalon, ya, suasana kiamat neupeugah lé Allah, geupeuleumah bak Jibril dan bak ureuëng laén watée nyan geupeuleumah. Namun kiamat gohlom sampai uroe nyoe, tapi ka lheueh geupeuleumah. Suasana nyan lé Allah neupeugah lé Jibril bak Rasulullah, Rasulullah cerita bak Muaz, Muaz bin Abdullah. Ya, dalam hal nyan, akibat, yaitu neupeugah lé Jibril bak Rasulullah, na, hai Muhammad, na sidroe, apa nan, sidroe hamba Allah neukeubah lé Allah di teungoh laôt. Nyoe keu nyang peureulée meuceugat bahwa hana peulumpoe tanyoe meunyoe tatamong syeuruga lam amalan droe teuh. Neupeugah lé Jibril, sidroe Allah neukeubah hamba neuh sidroe di teungoh laôt. Nyang jiôh laôt nyan uneun, uwie, ukeue, ulikot 24 ribée farsakh, u keunong dumnan luwah laôt, u baroh dumnan, timu dumnan, barat dumnan. Di teungoh laôt na saboh gunong, geupeutimang ujong gunong nyan lé Allah di teungoh-teungoh laôt nyang cukup luwah, yaitu bak puncak gunong nyan na datar inan 30 hasta. Keumudian bak 30 hasta nyan neukeubah sidroe hamba lé Allah. Nyoe cerita Jibril bak Rasulullah. Man peue hamba nyan, hana peue laén nyang keu sujud ibadah keupada Allah. Laén hana peue, dumna treb 500 thon. Nyan sidroe hamba Allah nyang geusujud sabe-sabe, geuibadah keu Allah sabe-sabe 500 thon. Laén hana peue. Makanan neupeutimang lé Allah bak geulima di samping puncak gunong nyan. Imuboh siuroe saboh dan masak langsung khusus makanan keu hamba Allah nyan. Demikian laôt nyang kiri kanan, muka belakang bandum-bandum nyang masin. Namun Allah neupeutimang, neubuka pancuran ié tabeue ubé tunyok, ubé tunyok nan di samping nyan, samping gunong nyan, puncak gunong nyan khusus untuk makan, untuk minuman hamba nyan. Hadirin sekalian, menurut cerita Jibril bak Rasulullah, Rasulullah mencerita bak Muaz, watée jeuet hamba Allah nyan, nyan jeuet siap-siap ju bak lima nyan jika masak pulo saboh nyoe boh masak langsung. Watée ka grah, ya ju bak pancuran ié tabeue. Cok uduk nyan keumu sagai ibadah sabe-sabe. Keumudian, neupeuleumah lé Allah cerita Jibril bak Rasulullah, ka teujadi kiamat nyoe suasana neupeuleumah. Mampu dalam kejadian, dalam kejadian suasana ka neupeuleumah lé Allah. Allah Maha Kuasa, sanggup peuleumah beutôi. Neupeuleumah, neupeugah lé Jibril bak Rasulullah cerita, watée ka neupeugét pasal qada pada pandangan watée nyan, ka teujadi pasal qada hingga manusia ka beubondong-bondong bandum keunan. Nyang peureulée cerita nyoe keu hamba Allah nyoe, watée ka trok keunan berhadapan ngon Allah, neukheun lé Allah, "Hai hamba Lôn, ya, gata tamong lam syeuruga Lôn deungon rahmat Lôn." Hadirin sekalian, peue geujaweueb lé hamba Allah nyoe nyang geuibadah bunoe bak teungoh laôt 500 thon? Geujaweueb lé nyan, "Ya Allah, lôn tamong lam syeuruga Droeneuh deungon meulalui amal lôn." Neutawar lom lé Allah, "Ya, hai hamba Lôn, tamong gata lam syeuruga Lôn deungon rahmat Lôn." Geujaweueb lagée saleuem, "Ya Allah, lôn tamong lam syeuruga Droeneuh deungon meulalui amal lôn." Sabab anggapan gobnyan ka meulebihi amalan 500 thon sapeue hana geupeubuet. Cit ibadah pada Allah, sujud pada Allah sabe, ban 500 thon hana peue laén, bak geuanggap nyan ka wajar that geutamong lam syeuruga deungon amalan, meulalui amalan geuh. Hingga trok bak kali keulhée geutawar lé Allah untuk iktibar keupada manusia laén sampai uroe nyoe payah jiktibar geutanyoe. Keu iktibar neupeugah lé Allah nyan, neutawar kali keulhée lé Allah. Jawaban lagée saleuem, "Ya Allah, lôn tamong lam syeuruga Droeneuh deungon meulalui amalan lôn." Watée nyan Allah neukheun bak malaikat, "Wahai para malaikat Lôn, meunyoe meunan diproses ya hamba Lôn nyan." Nah, geuproses lé malaikat beuna teuka. Dikira, dikira perhitungan. Dikira lé malaikat ju. Kira malaikat kan cap tidak tu lagèe, kan lagèe bendera dan tapi kan nyoe tiga jih, nyoe ulèe si sapu tali. Nyan bila na talimpang dua kata, oh, kira asal sama dua sama lain. Jadi, geukira malaikat siat-siat. Kali, ya Allah, ka selesai. Ya, meukiban, tanyong Allah bak malaikat, kali tahitung nikmat lôn bak manusia nyan dan amalan jih. Ya Allah, kali kamoe hitung amalan hamba Droen nyang nyoe, oh, gèt cit keu balasan pandangan mata, oh, nan selesai. Nyan barô cit, nyan dumnan amalan barô cit keu, apa nan, bayeue pandangan mata. Nyan 500 droe hana peue-peue laén. Adapun nyang laén, golom na ngon bayeue istilah tanyoe. Dumna lheueh nikmat Allah bak tanyoe. Hana peue hitung, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, sampai hitung. Nyan pandangan nyan 500 thôn geuibadah Allah barô cit pandangan mata. Nikmat laén hana nyang bayeue, meubacut pih. Ya. Padub yue manéh mata, nyoe idong nyoe padub na. Dumpeue-dumpeue, hana nyang bayeue bandum. Nyan 500 thôn ibadah. Karena nyan neukheun lé Allah bak malaikat, nyan meunan ka meunurot peraturan malaikat. Ha, neubicara lé Allah. Nah, peutanyaan di malaikat nyan ka geupeugah lagèe nyan, geupeugah lagèe nyan lé Allah. Geujok aju di bak Samaniyah. Bagi aju di bak Samaniyah lé malaikat nyoe, nyoe hamba nyoe pulang bak Samaniyah. Man Samaniyah pun dia ju ureueng keudeh. Samaniyah nyang jaga neuraka. Ka saban lagèe dia aju awak biet sabu-sabu bak polisi nyang jaga bak pintoe penjara. Gohlom gèt trok bak pintoe penjara, ahli ju dalam nyoe. Ya. Dan Samaniyah lagèe nyan cit bagi pihak malaikat laén nyoe, nyoe manusia nyang urusan ngon Allah masalah geupeugah nyoe, nyoe cok. Dia ju boleh teupông ngon mereka. Trok keudeh baru disadari lé hamba Allah nyoe, baru lakèe bantu. Ka hai di payah lakèe bantu di. Nah, Allah neupeugah keu iktibar. Ôn dudoe perintah Allah bagi cabut balek nyan. Ka brat lakèe bantu kamoe mohon bak Allah. Cabut balek lé malaikat. Ba Allah, ditanyong kembali lé Allah. Wahai hamba lôn, gata taibadah keu lôn bak teungoh laôt nyang cukup luwah. Peunan nyang hinan pane teunaga. Barô geuakui teunaga droe, ya Allah, lôn hana teunaga. Mantong kanan tapajoh keu makanan keu bak lima nyang imuboh siuroe saboh, sementara lima laén boh jiteupeue tiga. Dan pun, ataupun siuroe nyan gata siuroe imuboh. Siuroe saboh masa langsung. Nyan pane ata droe lé Allah. Hana, man nan cit nyan ié tajép, sementara di samping gata bandum ié maté, nyan gata na ié tabeuet nan iteubiet saboh ubé ukuran punyok di pane, ata droe lé Allah. Barô geuakui. Jadi, nyan meunan, ureueng nyan taakui, lôn akui, ya Allah, lôn hamba Droen, ya Allah, Droen neupo lôn, ya Allah, neupeutamong, ya Allah, lôn lam syeuruga deungon rahmat Droen, ya Allah. Barô geuakui, barô geuakui bahwa tamong lam syeuruga hase keudroe, payah lakèe bak Allah. Nyang keujeuet, meupulang geutanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe di geutanyoe, meunyoe tapeusapa di ibadah geutanyoe, hana peuet blah uroe. Meunyoe na taseumayang witir, kadang-kadang tiep lupa tahu, jadi laén cara, hati-hati. Pulang di ibadah-ibadah laén, kami tamong syeuruga ngon amalan nyoe. Hana mungkin. Nyang keujeuet, tamong lam syeuruga Allah deungon rahmat Allah. Barô na rahmat Allah, taat keupada peurintah Allah. Ya, nyang ka hase tataat buet sunat, nyang wajéb nyan bèk tinggai. Buet wajéb hana tinggai, teutap tataat. Nyan hase sunat-sunat lom, alhamdulillah. Demikian wajéb tapeujeuet droe daripada larangan Allah, larangan Rasulullah. Nyan barô mungkin meurumpok rahmat Allah, tateumeung tamong syeuruga. Nyan hase teumeung tamong syeuruga Allah. Ya, hai tateumeung syeuruga. Tateumeung syeuruga. Abna, astagfirullahaladzim. Hai tateumeung neuraka Allah. Tateumeung neuraka. Karena manusia nyang ikut. Ya, sabab nyoe apui nyoe nyang ka jeuet keu listrik kita nyoe bangun teungku, nyan kon apui nyan. Nyan peue cit nyan? Uap. Nyang apui asli lam neuraka. Hana inoe donya, hai cit donya. Hana apui asli nyoe hai cit donya, hana apui asli ya jih kali. Kali ni coba. Sajan watée awai pat thon, watée phon that baréh, watée Nabiullah Adam ka meurisalah meunurot peuraturan bak watée nyan siat ngon Allah, maka Allah neupinah Nabiullah Adam ngon Siti Hawa keunoe donya. Watée lheueh neupinah u donya, Adam ngon Hawa, ya, neumeureuet Jibril lé Allah, "Ya Jibril, labbaik." "Ya Allah, ya, nyoe Adam ka lôn peutreun u donya," neupeugah lé Allah ngon Hawa. "Dalam syeuruga na makanan nyang ka teuseudia di lam donya, hana payah puasa keudroe." Jak Jibril bak Zabaniyah lakée apui bacut keu Adam ngon peumasak makanan. Ya, jeuet neujaweueb lé Jibril, beudôh Jibril jak bak Zabaniyah. "Waalaikum, waalaikumsalam." Zabaniyah nyang peurtama saleuem Allah keu droeneuh, dan di likot daripada nyan Allah neupeurintah bak lôn neulakée apui bacut bak droeneuh Zabaniyah. Karena Adam neupeugah lé Allah ka neupeutrön donya. Di donya hana makanan masak, Adam ngon Hawa. Neulakée apui bacut keu Adam ngon peumasak makanan. Jeuet jaweueb lé Zabaniyah, "Ubena lôn bi." Neupeugah lé jaweueb Jibril. Keupeue rayeuk that ban Zabaniyah. Abah Adam dua barô ngon Hawa. Bibée boh keurma mantong. Bibée boh keurma. Nyoe binan ka teupeugah lé Jibril. Ketahuilah, yakinkanlah, hai Jibril, meunyoe bibée boh keurma neucok apui nyang peutrön donya, nyan donya nyan hana tinggai mubée, jeuet ka abée ladôm, meudidak, jeuet ka abée. Lagée nyan, memang lagée nyan jaweueb lé Zabaniyah. Hana peue cuba-cuba Jibril. Oh, meunan. Bèk lagèe nyan, Zabaniyah, neuulang lé Jibril. Nyoe meunan ka keuneuk bi ubé aneuk keurma beliau. Aneuk keurma di dapur atawa aneuk di dalam ka ubit, binan. Jeuet, binan jeuet lôn bi neupeugah lé Jibril. Tapi yakinkan, neupeugah lé Zabaniyah, yakinkan Jibril, meunyoe binan neucok apui neupeutrön donya, yakinkan ubena ujeuen nyang neupeutrön lé Allah dari langèt meusaboh titik antu donya. Waktu nyan apui nyan. Dan meunan cit donya nyan tandus mandum hana timang sapeue. Memang lagèe nyan dijaweueb lé Zabaniyah. Hana cuba-cuba nyoe apui. Nyoe apui. Nyan apui asli. Geupike lé Jibril nyoe ka keu, kiban cit. Meunyoe meunan Zabaniyah ka neubri apui untuk peumasak makanan Adam ngon Hawa ubé darah. Nyan ubé nyan cocok keu Zabaniyah. Ubé darah. Hadirin hadirat sekalian, ubena darah. Menurut tarikh nyang na lam kitab, darah nyan saboh benda nyang hana tabagi lé. Nyan ubena darah. Dan neupeugah ubé bijéh kan, ubé bijéh nyan 10 jeuet tabagi. Saboh bijéh tacok mangat silét, takoh-koh 10 boh tumpôk jeuet. Tapi meunyoe darah saboh benda nyang hana tabagi lé. Nyan ubena cok lé Zabaniyah, neupeugah nyan meunyoe ubé nyan ka cocok Jibril, cok lupa. Jok bak Jibril. Ya, ubé darah apui nyan apui asli. Cok lé Jibril, culok lam ie 70 goe. Óh lheueh geuculok lam ie 70 goe lé Jibril, cok nyang peuduek di ateueh gunong. Ibeudôh asap meujahôi-jahôi bandum, ubena bak kayèe maté bandum, nyan bandum angoh batèe-batèe dalam bandum angoh. Itam mandum nyang itam di angoh nyoe jak ngon batèe lam gunong sibahagian besar itam. Pakon? Nyan dasar uap jameun. Dasar uap jameun watèe geupeuduek apui asli lé Jibril. Angoh gunong nyan ubena bak kayèe maté bandum, batèe dalam angoh bandum, itu biasa meujahôi-jahôi. Ya, sehingga akhirnya geucok lé Jibril jak pulang bak Zabaniyah. Ya, Zabaniyah, walaupun binoe nyoe ka lheueh geuculok lam ie 70 goe, tapi dak peuduek bangunan ka abéh angoh, ka lupa si Zabaniyah, ka lupa si hai teun. U donya nyoe apui nyoe, hana peue peuduek donya, hai teun donya. Jok pulang. Nyang jih uroe nyoe hana nyoe, walaupun nyoe Listrik nyoe pulang abu nyang tapeugah nyang ka dua, di dua puluh batée meunan, jok di sini, ya, jok di ladang ngon peusat makanan. Nyang api-api hana kaya pulang deh. Nyan dua meuninggalan, tapi watée meungamuk, saboh-saboh watée meungamuk, saboh-saboh kota meungamuk nyan 15 minét, seufa di meu-50 boh rukoe deh, ya. Nyan beutôi, tapi seufa dulu. Nyan padahai nyang keu apui dua. Nyang keujeuet, hana apui pike, lôn nyoe hana salah ngon Allah nyoe. Padum neuraka hana kenapa, hana kuat nyoe. Hana peulumpo, dan peulumpo tamong syeuruga hana peulumpo hana malam nyoe. Lakée bak Allah, beureubie rahmat Allah tamong syeuruga. Ya, dengan rahmat Allah. Jalannya taat kepada perintah Allah, yang wajib bék tinggai, yang hareuem bék peubuet meusaboh pih. Meunyoe ék tambah nyang sunat peubuet, nyang makruh pun peubuet. Nyan insya Allah, peue nyang wajib lé Allah, nyang neupeugah wajib lé Rasulullah, peubuet. Peue nyang neupeugah hareuem lé Allah, nyang neularang lé Allah, nyang neularang lé Rasulullah, peubuet. Insya Allah nyan meureumpok rahmat Allah. Meuteumé tiep nafas terakhir, mantong teutap iman lam dada, meuteumé tamong syeuruga. Dan nyan nyang peunantang tamohon bak Allah. Pendek kata, peue nyang tapeubuet, tapi nyang teupeue beuna ikhlas. Bahkan peubuet nyang karena perintah Allah, bukan karena hal-hal yang lain. Merasa demikian dan sekian yang dapat disampaikan. Lebih dan kurang mohon diperbanyak maaf.